السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولينا لكم بدرس الفرنسية اللي هو ال conjugaison للسنة الخامسة ابتدائي، cinquième année primaire. نشوفوا la page 16 et 17. نبداو مع بعض. Conjugaison. Le gardien de zoo. عنوان النص هو le gardien de zoo، وعنوان الدرس هو ال conjugaison. Bouzid est le gardien de zoo. Il adore les animaux. Le matin, il nourrit les perroquets et nettoie aussi les cages. Au moment de la douche, le petit éléphant est content. Il y a aussi Maya, c'est sa gazelle préférée. Depuis que sa patte est blessée, elle ne court plus vite. C'est une bête fragile. نحاول نوصل لكم بالعربية. بوزيد le gardien de zoo. بوزيد هو الحارس نتاع ال zoo، حديقة الحيوانات. Il adore les animaux. إنه يحب الحيوانات. Le matin, il nourrit les perroquets. الصباح يوكل طيور ال perroquet. Il nettoie aussi les cages. وينقي les cages اللي هما عفوا les cages تاع الطيور بالعربية. سمحوا لي ما لقيتهاش، شوية ناقصة في الشرح نتاع العربية. Au moment de la douche, le petit éléphant est content. Il y a aussi Maya, c'est sa gazelle préférée. وهناك مايا هي الغزالة المفضلة عند الحارس. Depuis sa patte est blessée, elle ne court plus vite. من يوم ما تصابت في الساق نتاعها ما تقدرش تجري. C'est une bête fragile. Bête هي synonyme أو المرادف تاع حيوان تاع animaux. Fragile هي ضعيفة. أولا lis le texte puis écris les phrases complètes sur ton cahier. اقرأ النص ثم اكتب الجملة كاملة على كراسك. بوزيد est le gardien de zoo. بوزيد هو le sujet. Le sujet هو اللي يقوم بالفعل. Le sujet هو اللي يقوم بالفعل. Et le gardien de zoo. بوزيد هو حارس le zoo. Le gardien adore les animaux. Le gardien sujet adore les animaux. نطرح السؤال. Qui adore les animaux? C'est le gardien. إذن هو sujet. Quand on pose la question نقولو qui أو من نتحصلو على sujet. بوزيد est le gardien de zoo. من هو حارس ال zoo؟ هو بوزيد. Le sujet. Il nourrit les perroquets. هنا ما درناش تكرار في الاسم، عوضناه ب il. Il c'est un pronom، هو يعوض الاسم أو الشخصية اللي قامت بالفعل. Il c'est un pronom، هو ضمير، هو إذن نفس الشيء. Le sujet. دايما le sujet يجي بعدو الفعل. تشوفوا هنا عندنا الفعل l'auxiliaire être، هنا le verbe adorer، وهنا nourrir. Il nourrit les perroquets. Maya est sa gazelle préférée. Maya هي الحيوان. Maya est sa gazelle préférée. هنا عندنا فعل l'auxiliaire être. Sa gazelle préférée et sa gazelle préférée. Maya هي الغزالة المفضلة. إذن هي le sujet. بعدها فعل. La gazelle est une bête fragile. عفوا. Le sujet نفس الشيء. دايما كي نلقاو الفعل اللي يسبقو يكون le sujet. Elle est fragile. شكون اللي راهي ضعيفة؟ الغزالة. ما نديروش تكرار نتاع الشخصية، او اي حيوان او اي حاجه كاين فعل قدامها، ما نديروش داك التكرار، نديرو ضمير، le pronom. اذا le pronom aussi, c'est un sujet. Relis le texte. ثانيا، relis le texte، اربط النص. Qui est content au moment de la douche؟ من يكون مبسوط في لحظة الحمام تاعو؟ هو الفيل. L'éléphant est content au moment de la douche. كنا قريناها في النص. ثالثا، recopier le texte puis souligner les sujets. انقل النص وسطر على le sujet. ياسين، هذا هو النص اللي عندنا. ياسين aime voir les animaux du zoo. Sa girafe préférée est malade. Elle est blessée à la patte. ياسين يحب رؤية الحيوانات في ال zoo، في الحديقة. Sa girafe préférée est malade. La girafe المفضلة أو الزرافة المفضلة عنده، elle est malade. Elle est blessée à la patte. مصابة في ساقها. رابعا، relis، سمحوا لي نعاودو نولو، قالوا لنا سطروا على le sujet، je m'excuse. نحوسو le sujet. قبل ما نحوسو على le sujet، نشوفو الفعل واش سبقو. عندنا ياسين aime، le verbe aimer، هذا هو الفعل، aime voir les animaux. اذا le sujet هو ياسين، نسطرو على ياسين، هو le sujet. Sa girafe préférée, sa girafe préférée est malade. إذا هنا ال sujet وراه؟ Sa girafe préférée هي ال sujet. Est malade هي le verbe être. Elle est blessée. قلنا ما نديروش تكرار تاع الاسم، نديرو ضمير، le pronom. Le pronom elle, la troisième personne du singulier. Et le verbe être. Elle est blessée à la patte. رابعا، relis le texte puis choisis la bonne réponse. اربط النص واختار الإجابة الصحيحة. Que s'est-il passé depuis que Maya est blessée à la patte؟ ماذا حصل منذ أن مايا اللي هي الغزالة أصيبت في ساقها؟ الجواب اختياري. نربط مع الأسئلة الجواب الاختياري. Elle ne boit plus vite. Elle ne court plus vite. احنا واش نخيرو؟ Elle ne court plus vite. Elle ne boit plus vite. Elle ne boit هي تقفز، لا تقفز كثيرا، لا تجري بسرعة أو لا تقفز بسرعة. إذا احنا في النص لقينا elle ne court plus vite. قرينا النص مع بعض، لقينا بلي la gazelle elle ne court plus vite خاطرش راهي مصابة في ساقها. إذا هذه هي الإجابة الصحيحة. عندنا phrase affirmative، phrase négative. La phrase affirmative نلقاوها تنتهي بنقطة. Phrase négative نلقاو فيها ne، نلقاو plus أو pas أو jamais. اليوم عطاولنا plus. Elle ne marche plus vite. Elle marche vite. اللي تنتهي بنقطة نقولو phrase affirmative، و phrase négative نلقاو فيها ne ولا pas ولا plus ولا jamais. هادو هما les phrases négatives. خامسا، complète les phrases négatives sur ton cahier. C'est un grand parc. Les élèves فراغ peuvent فراغ terminer la visite. احنا واش قلنا؟ Négative فيها ne، فيها plus. عفوا، ورانا ايه؟ Complète les phrases négatives sur ton cahier. C'est un grand parc. Les élèves ne Ne peuvent plus terminer la visite. Depuis qu'il s'est cassé le bras, il ne porte plus d'objets lourds. نشوفوا la page 17 واش فيها، نشوفوها مع بعض. عندنا le verbe، قرينا le sujet، دركا نشوفوا le verbe de la phrase اللي هو الفعل، فعل الجملة. Le verbe هو الفعل. Que fait la gazelle؟ La gazelle boit l'eau du ruisseau. الغزالة تشرب من ماء النهر الصغير. Boit, le verbe boire, c'est le verbe. نقولو verbe. Elle se nourrit. Elle اللي هي le sujet. هنا نرومبلاسيو la gazelle ب elle, troisième personne du singulier. Elle اللي هي la gazelle. Se nourrit de feuilles d'arbre. Se nourrit, nourrit هو le verbe. Verbe. Se nourrit de feuilles d'arbre. تعيش من ورق الأشجار. تأكل من ورق الأشجار. عندنا هذا الجدول فيه le verbe، عندنا conjugué، عندنا infinitif. هنا conjugué هي مصرف، infinitif غير مصرف. Le verbe اللي هو الفعل، طاولنا boit، طاولنا nourrit. كي يكون مصرف هذو هما terminaisons تاعو، طبعا تتغير حسب الضمائر d'après les pronoms اللي هما الضمائر. كيما هنا boit، il و elle ولا elle boit، se nourrit، elle ولا il se nourrit، عندهم هاد les terminaisons. Infinitif غير مصرف، boire، se nourrir. إذن كي يكون غير مصرف le فعل boire، le verbe boire يكون هكذا، se nourrit تولي se nourrir. هنا قبل ما يتصرف الفعل نلقاوه هكذا. والأفعال ما عندهاش نفس la terminaison. Les verbes, ils ont pas la même terminaison. كيما boire ال terminaison تاعها هنا e، nourrir la terminaison تاعها ir. D'après les groupes تكونوا من بعد نزيدو نشوفو premier groupe، deuxième groupe، troisième groupe في ال conjugaison. Complète les phrases par les verbes suivants. أتمم الجملة بالأفعال اللي راهي هنا. عندنا serre وعندنا grimpe. Puis donne leur infinitif. ثم أعطي الفعل الغير مصرف. إذن Au zoo, le singe عندنا فراغ sur les branches d'arbres. عندنا le verbe serre conjugué في l'infinitif يولي serrer er. Le verbe grimpe conjugué في l'infinitif يولي grimper. إذا نشوفوا الفراغات واش نديرو. Au zoo, le singe sur les branches d'arbres. فوق أغصان الأشجار. في الحديقة القرد sur les branches d'arbres. هنا هاد الفراغ حنا نشوفو واش نديرو. عندنا serrer وعندنا grimper. واش هي؟ نتبعو ال sujet ونشوفو comment on le conjugue، كيفاش نرجعوه conjugué. Au zoo, le singe grimpe, e à la fin, grimpe sur les branches d'arbres. Avec sa petite main, il une banane. Il serre e à la fin. Il اللي هو le singe. Une banane. Il serre une banane. Je complète l'objet direct. Quoi؟ لما نسأل ماذا أو quoi نتحصل على l'objet direct، complément d'objet direct اللي هو المفعول به. Relis le texte puis réponds à la question. اربط النص ثم أجيب على الأسئلة. Que nettoie بوزيد؟ ماذا ينظف بوزيد؟ بوزيد nettoie les cages. Les cages، هنا قرينا sujet، قرينا verbe، عندنا دركا complément d'objet direct. هذا complément d'objet direct. On a sujet، هذا sujet، عندنا verbe، donc هنا عندنا complément d'objet direct. ها ال complément d'objet كيفاش نميزوه؟ نحطوه COD، sujet نحطوه S، le verbe نحطوه V. اذا نسألو ماذا؟ Que nettoie بوزيد؟ ماذا ينظف بوزيد؟ Il nettoie les cages. بوزيد nettoie les cages. Complète par le complément d'objet direct ADK. Le perroquet، نشوفو منا وندو ال complément d'objet direct. Le perroquet, l'ordinateur, le journal, la radio. À la maison, papa écoute. شوفوا واش ندو منا complément d'objet، هذو كاع complément d'objet. واش هي كل واحد نحطو في المكان المناسب. À la maison, papa écoute la radio. المذياع. À la maison, papa écoute la radio. Maman lit le journal. Maman تقرأ أو الأم تقرأ، أمي تقرأ الجريدة. ياسين branche، ياسين branche l'ordinateur. هنا نديرو l'ordinateur. Sa sœur nourrit le perroquet dans sa cage. هنا كل sujet يقوم بالفعل ونشوفو المفعول به نتاعو. إذا نسأل ماذا؟ À la maison, papa écoute le verbe écouter اللي هو يسمع. ماذا يسمع الأبي؟ يسمع المذياع، la radio. À la maison، في البيت، papa écoute la radio. Maman lit، maman sujet، lit verbe. نحوسو على ال complément d'objet، قلنا maman lit le journal. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ال verbe، ال sujet وال verbe، ال complément d'objet. Que fait ton animal à la maison? En trois phrases, décris ce qu'il fait pour le présenter à tes camarades. Utilise un complément d'objet direct et une phrase négative. هنا طلبوا منا نديرو الحيوان في البيت واش يدير. Que fait ton animal؟ ماذا يفعل الحيوان في البيت؟ En trois phrases، في ثلاث جمل، décris ce qu'il fait pour le présenter. قل ماذا، أوصف ماذا يفعل حتى تعرفه لأصدقائك. Utilise un complément d'objet direct et une phrase négative. استعمل complément d'objet direct, une phrase négative. إن شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس، وكما قلنا أي حاجة ما تفهموهاش خلوها لنا في التعليقات. إلى الدروس القادمة أو النصوص القادمة نشوفوها مع بعض. إلى اللقاء في مواضيع أخرى. سلام.